كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا. قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله، سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما ألطفك، سبحانك ربنا ما أحلمك. العظيم جل في علاه، الملك، ملك الملوك، مالك يوم الدين. لا إله إلا أنت سبحانك، سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله. قالت: هو من عند الله. يا الله. سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما أحلمك، سبحانك ربنا ما ألطفك. يا الله، يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Sriɣ-am a yemma, sriɣ-am. Rfed, rfed a yemma inu iɛizzen, rfed ad tẓared mmi-m, rfed, rfed. كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا. قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Acḥal i d-yeggin audio, samḥet-ayi, wa. I'm sorry, ha? Perdona, perdóname. Lmuhim, ad nsekk iwdan, ad nneɣ iwdan d amezwar. Is-nniɣ ad aɣiɣ i umrabeḍ i ccrif. Awa-nni ccrif, ad tẓarem min ɣa iqassen, wellah ma traja ma tiwḍeḍ, ɛla slamtek. Ya Allah. L'aya yessawaren x Meryem, ɛalayha ssalam, thezz ayur, thezz ayur. Ya Allah. سبحانك ربنا ما أعظمك. سبحانك ربنا ما ألطفك. سبحانك ربنا ما أحلمك. العظيم، الكريم جل في علاه، الحق، العدل، يا الله، القوي، المتين. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. سبحانك ربنا ما أعظمك. Ya yemma inu iɛizzen, ad kem-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ad nẓer amrabeḍ mani yeǧǧa, raja. Ad nẓer amrabeḍ mani yeǧǧa. Ya Allah. Amrabeḍ bayen qa yelha, qa yetgruḍ. 100 di 100 qa yetgruḍ, niɣ qa yetẓeǧǧa. Ar dɣiya. Ya aytma inu iɛizzen, ad ken-yeḥfeḍ Ṛebbi marra, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Lmewḍuɛ iɣari, lmewḍuɛ muhim, aṭas, aṭas. عم طارق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخي العزيز، أحبك في الله. أحبك الله الأخ محمد. A c-yeḥfeḍ Ṛebbi. Ad ak-yegg Ṛebbi lbaraka. الحمد لله، niweḍ. Nruḥ nɛam a sidi ar Granada. Nɛam a sidi. Niweḍ ar dinni, nefḍar dinni, necca din ṭṭajin n weksum, nessiweḍ ijj n irmumen, netta d temɣart-nnes, niwi-ten-d ar da. الله أكبر. كيف حالك؟ بالصحة جيدة. Iwa, taxzar a xuya, bac ac-qqaren beɛda, Muṣṭafa, taxzar lxayrat monsieur. Ana ja qed taxsar. Taxsar mbeɛd. Tawa tnegdani, bac ad tẓar, ad tẓar. Zeɛma tḍeḥḥa di caméra mliḥ, tawa. Zeɛma teffeɣ, zeɛma teffeɣ. يا الله. أوه، teffeɣ daqet din, taxsar. يا الله. Ya aytma inu ɛizzen, lmewḍuɛ i ɣari deɣya, ɣir 5 minutes, wa bac ad iḥ ad awiɣ lmakla i inewjiwen. Tḥessem mliḥ. إكرام الضيف. Mara yuc-d ɣar-c unewji, ixeṣṣ ad t-tkarrmeḍ. Ad tkarrmeḍ ijj likram yemɣar. Wenni tkarrmen anewji, wenni teggen likram mliḥ i unewji, zi ɛalamat liman. Wanita d lmumen wa. Iqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ad ikarrem ḍḍif-nnes. Maci yemken xuya s tini, yemken mayemmi iqɛed, mayemmi yettuɣa, mayemmi itegg. Ḥabibi. Ɛamaliyan. Usin-d ɣar-c inewjiwen, karrem-iten. Niweḍ nɛam a sidi, سبحان الملك. Init بسم الله ما شاء الله, x Ṭariq ibn Ɛali, qrib tḥekmem d tiṭṭawin n yiwdan. Ha, init بسم الله ما شاء الله. الحمد لله. Niweḍ, siwḍeɣ-ten ɣer taddart. Taddart-nni deg-s tnayen tudrin, taddart s wadday, taddart s mejj. Siwḍeɣ-ten, iwḍen, iɣ s waḥrem, kecm ay tsaɛet, u tsaɛet nican, xu nɛam a sidi, cḥal tsaɛet, tsaɛet nican. Usiɣ nniɣ-as ma wen-d-ggeɣ lmakla tefsus, nnan-iyi gg-d bi ɣar lmakla tefsus. Amma nɛam a sidi, ggiɣ ijj n ṭṭebsi, ijj n marmita n tcarmila, d aweṭṭa. Qaseɣ-t, lmuhim rexbar ad awem-t-iwcewc. Rexbar ad awem-t-iwcewc Ccrif. Amrabeḍ i d awem ɣa yinin min danita. Cqu tcekkar bu lmakla inu, maɛlic. Inna ijj n qat muc tcekkar, wala tadwart-nnes. Nɛam a sidi. آمين، بارك الله فيكم. Inni i da iḍfan lḥayat inu marra zeg umezwar, ad iyi-fehmen. Inni d-yusin d jdid waha, wa ssin ca belli qed ɣwi di madrasat Yusef عليه السلام, wa ma fehmen iman aya. Lmuhim, aytma inu ɛizzen, ḍaruri, ḍaruri. Awa mirina qawmina. Ha. Ina, d aweṭṭa ina. Marmita d tirmu. Aqc lxunc, ad yesɛemmaɣ lmakla teḥma. Ad t-awiɣ nɛam a sidi ɣar inewjiwen, 2 minutes n ubrid wa. Wa ma d-ctiɣ lmaqrat. Ad ɛemmaɣ da. Axs belleɛ. Dani taɛawed nɛam a sidi, da ggiɣ da ɣamba, ɣamba tameqqrant. Ak tcarmila d lqusbar-nnes, xaṭar, xaṭar. Lmuhim, rexbar ad t-tafem ɣar ɛemmi Mḥemmed. Zid a sidi, iwa dani tati, negga nɛam a sidi, ɣamba tameẓyant. Bac naw pipa. Tani tamani di teɛjeb mani tt-cciɣ, cciɣ-tt di Mriǧ. Armi tt-ɣ-cceɣ di Mriǧ, teɛjeb-ayi zi nhar-nni, nniɣ-as pipa-ya xas nɛazu mani ma teǧǧa. Yemken lxuc n yeǧǧa d acu-yini, iwa, aska ṣaḥbi tɛeyqeḍ dinni, s marmitat-nni, d winat-nni. Ad tufiḍ min ɣa txedmem. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ya Allah. L'aya-ya, xmi d as ɣa tfehmed, ad tɛiced, ad tessned. Oh ya Allah, ur mcur. Ad yehna, ad yehna. Xac tehwa ssakina. Ssakina. Xac tehwa. Meryem ɛalayha ssalam tuɣa d tamɣart taṣebḥant, di lɛaila taṣebḥant, lɛaila n lɛulama d lanbiya, amenni tuḥ ssilsila. Lqiṣṣa-nnes qa tuɣa ssiwreɣ xas aṭṭas, rxum d-iniɣ bixtiṣar wa. Meryem ɛalayha ssalam tuɣa tqaber lɛibada, tɛebbed Ṛebbi lɛalamin. Ɣar-s ij n nnhar di simana tjemmeɛ Bayt Lmaqdis, tamezgida. Tfarreḍ, tneḍḍef, tseyyaq, tjemmeɛ. Tadef ɣar lmiḥrab-nnes, tɛebbed Allah. Aẓummi d lɛibada, d ṣṣala, d ddikr. Ṛebbi lɛalamin yarzeq-itt ij n rrezq ɛajib. Itas-d xas Zakariya, aryaz n wečma-s. Deg ij n rriwaya, aryaz n xači-s. Walakin aqrab, aryaz n wečma-s. Subḥan lmalik. Xmi xas itadef ɣar lmiḥrab, mani tẓaǧǧa, itaf dinni lfakiha. Itaf dinni lfakiha, wa teǧi bu di lweqt-nnes. Lfakiha n rmecta itaf-itt ɣar-s di rexrif. Lfakiha n rexrif itaf-itt ɣar-s di rmecta. Uca yetɛejjeb Zakariya. Lfakiha-nni ɣar-s ɣar Meryem, wa teǧi ca di ssuq, wa teǧi. Uca yeqqar-as? قال يا مريم أنى لك هذا. Mani s dam-d-yekka manaya, a Meryem, a Meryem, a Meryem? Ya Allah. قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. سبحانك ربنا ما أعظمك. Tṣewwret akidi ay aytma-inu iɛizzen, bellɛen-ayi kucci. Tmenyat-inu bellɛen-tent. Di Briṭanya ksin-tent. Bellɛen, bellɛen, ksin. Ha, tarzan. Ya Allah. Ha. Ad tecdictem, ad tɛawed di wis tnayen, ad tɛawed di wis tlata. Yallah ɛad turs-d zi Dzayer. Yallah turs-d. Ameddukel-inu-nni i d-yiwin lbaraka-ya, inna yallah turs-d ɛad. D jdid, ha? Illa qerɛent-d. Belleɛ, belleɛ. Belleɛ. Ha. Rxu, ttasen-d inewjiwen zi Nurwij ɣer Ṭariq Ibn Ɛali. Tkarrmeɣ-ten. إكرام الضيف. إكرام الضيف لابد. Rmumen, zi ɛalamat liman, إكرام الضيف. Bac waxxa ur nṭewwil ca, rxu ad asen-nawi lmakla ad ccen bac ad ṭṭsen, ad cwaḥren. Lmuhim, ay aytma-inu iɛizzen, mayemmi teggeɣ ammu, lianna necc qa-yi da menɛen-ayi, jjin-ayi da, farqen-ayi x tarwa-inu. Walakin العظيم جل في علاه. العظيم. Bac wa teqqnid d Ṭariq, aqc. Amrabeḍ Ccrif yuɣ-ac-d llub. Llub n Nurwij, ha. Xdem-it, thella dayes deg wanita, yallah zder zzayes, awi-d da, ruḥ ad tẓaǧǧem jmiɛ. Stafed zzayes, tɛellem zzayes wanita, iksi zzayes lxibra, qa wanita ɣas idewran, ɣas tisratin, kiki harred, zzayes tɛellmed. Lḥaǧ Mḥemmed Lmusawi, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, s-igg Ṛebbi lbaraka. Iɛawed-ayi-d iwaren ma tessnem-ni. Mara nniɣ-awem d ij n ḥajet iɛawed-ayi-d, wellah ma xac ikki yiḍes. Wa xac itekbu yiḍes. Ij n ḥajet iɛawed-ayi-d. Mmi-s, Si Muḥemmed, armi t-yiwi ɣer Briṭanya ad iɣar, d ameẓyan, d aḥenjar. Wa yessin min tewqiɛen di ddenya. Yenna-yi armi t-ɣa ssufɣeɣ, texzar dayes yemma-s, ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad as-igg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, d yemma-s n Si Muḥemmed, di temɣart n ɛemmi Mḥemmed, ad igg Ṛebbi lbaraka ḥetta deg yemma-s. Xači mamma-s Qelli, ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad tt-icafa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Texzar di mmi-s, mmi-s ɣas 8 snin, teqqim tettru. Tenna-as: a sidi mmi-inu, wa kik-a rriɣ mezri, baba-c ac inḍa di Briṭanya. 9 snin d Si Muḥemmed di Briṭanya. Ha waḥed ẓar rxu. Vidéo qa tuɣa ggiɣ-t aqa di YouTube. Armi ruḥeɣ ɣer Nurwij di 2016. Ggiɣ ddars ittuṛjem xafi. Yeḥfeḍ Lqur'an, lxuṭba. Min dinni di Briṭanya, yus-d iggi di Nurwij. Medrasa-nni tuɣa di iqqa, igg-it di Nuṛwij qa issɣara days. Ṛebbi lɛalamin ikarrem-it s temɣart. Ura nettat teɣra di Briṭanya, qa ssɣaren tnayen yid-sen. Armi d iɛawed, wellah ma tessned, niɛma, niɛma temɣart. Muhim, aṭas i ɣa nini. Mayemmi d ur qqaɣ amur, xuc qa lmalaya, waxxa faqen, Ṛebbi yiwi-yay-d lmuminin, yeɛni tamment. Ɛemmi Cɛayb, Allahu akbar, taɣza. U manaya tuɣa nniɣ-as-t i Lɛalamin. Bac ad as-nbaɣ nẓar Lɛalamin, ma qa-t da ma lla. Nniɣ-as a Lɛalamin, nniɣ-as ɛqel x wawar-inu. Nniɣ-as ad asen da lmuminin akid-neɣ zedɣen da, deg ubilaj-a. Inna min teqqareḍ, nniɣ-as d aceqqar. Ad asen lmuminin akid-neɣ zedɣen da, ad negg tamezgida ɣer Lɛalamin. Iḍ-nneɣ nniɣ-as, inna nniɣ-as, aqec bdan ad asen yiwdan. Aza meskin, ma qa di taddart, ma yeɛreq ḥedd di lxedmet, ma mani yeǧǧa. وعليكم السلام ورحمة الله. Lɛalamin, asriɣ-ac a Lɛalamin. Mamec teǧǧid, aqc di taddart? Nniɣ-ac ma aqc di taddart-nni? Qa ggiɣ live, qa tfurruj dayi neɣ lla? Alla, rexxu, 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 aqay di live, qa iwdan qa rexxu, ad ac-sren tebbet lhaq-nec a Lɛalamin. Ac-steqsiɣ, iwdan qa tesran-ac, bali? Nniɣ-ac xuya Lɛalamin, tuɣa nniɣ-ac deg ijj n lweqt qa ɣareɣ ad asen da lmuminin akid-neɣ zedɣen. Min tuɣa d ac-nniɣ taɛawed? Nniɣ-ayi, tejjhad n Sidi Ṛebbi, ɣareɣ ad asen iwdan deg Uṛupa, zi Beljika, Aliman, Hulanda, Fransa, ɣareɣ ad asen da ɣer Hendin-a, tejjhad n Sidi Ṛebbi, ad negg tamezgida. Nniɣ-ac akid-neɣ zedɣen da, ɣa tɛeẓẓmem tamezgida, kemmel a Lɛalamin. Nniɣ-ayi, tejjhad n Sidi Ṛebbi, ɣareɣ ad asen iwdan zi barra, nniɣ-ac mani sen, zi Uliman, Beljik, Fransa, Aliman. Ɣareɣ ad asen akid-neɣ zedɣen da, Nurwij, Danimark, ɣareɣ ad asen akid-neɣ zedɣen da, ad nɛeẓẓem tamezgida, tejjhad n Sidi Ṛebbi. Iwdan n Xuma usin, ma wa d-usin ca? Usin-d, nferreḥ-asen, ma d acu ɣa yini. Nmenneɛ-asen tudrin. Allahu akbar! Ac-yeḥfeḍ Ṛebbi a Lɛalamin, ar-d ɣari ɣa live rexxu. Mimun, asriɣ-ac a Mimun. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, rexxu cwi mi teggeɣ, lmuhim, kulci yejja d acu yini, qa tɛeyqet rexxu cwi yuɣin kda. Ijuma steqsan-ayi di ddiwana. Nnan-ayi ma txeddmeḍ? Nniɣ-asen a weddi wa xeddmeɣ ca. Mani ɣa txedmeḍ? Ay ɛẓin-ayi, wa zemmaɣ ad ksiɣ ddqer. Ha? U necc qa aqay da d aneḥbus rexxu ɛad belleɛ xafi. Tijara tuɣa teggeɣ-tt di Beljik, wa zemmaɣ ad safreɣ ad raḥeɣ ɣer Misra, ad sɣeɣ ḥebbat ssewda d lmisk. Nnan-ayi minzi tɛiceḍ? Minzi tɛiceḍ? Ruḥ seqsat Meryem. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ruḥ seqsat Meryem, i ɣa testeqsam. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, ad ɛemmareɣ rexxu, qqimet akidi. Ad nɛemmar manaya rexxu, ad ẓareɣ yemma ma qa-tt akidi da neɣ lla. Yemma meskina, ad tt-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ya Ṛebbi, deg-s lbaraka, ya Ṛebbi, ḥfeḍ-itt. Iwa yemma, mani teǧǧiḍ, qa twaliɣ ɛad wa tudifeḍ ɣari, mi k-terhiḍ, ma qa teqqareḍ Lqur'an-nni, a yemma inu iɛizzen. Subḥan Llah, yemma-c, wa din ḥedd am yemma-c, wa din ḥedd am yemma-c. Ɛǧilna ggiɣ live di Granada. Uca min d-tenna meskina di audio, tenna-yi a mmi inu, a mmi inu, swaḥ cwiṭ qa ḍhat tuḥred a mmi. A yemma inu iɛizzen, qa mɛaqbeɣ. Ggiɣ nɛam a sidi, rnaqra ɣamba Carmila, xaṭar ad yarr lexbar Crif. Rnaqra nneɣni ɣamba. Ad ɛemmareɣ rexxu deg yina, ad awiɣ inewjiwen. Ad asen-awiɣ lxarat ɛawed. Nɛam a sidi, ɛemmi Cɛayeb d ɛemmi Mḥemmed. Ad barrɛen akka. Lmuhim, qqimet akidi, ad ɛemmareɣ uca. Anwa? Niɣ nhra ṣafi, aw-m iniɣ beslama, ad ɛemmareɣ, ad raḥeɣ ɣar inewjiwen. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac, sriɣ-ac mliḥ i d ac-sriɣ. Ac-iḥfeḍ Ṛebbi a ɛemmi Saɛid. Ɛemmi Saɛid iffeɣ-d zi rebḥar. Iffeɣ-d zi rebḥar, igga-d audio, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dis lbaraka, ya Ṛebbi tegg lbaraka deg yemma-s. Amedduker-inu ɛawed di Belgique, ifarḥ-icen lefraḥ n temɣart ɛawed mliḥ, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dis lbaraka. بس كده يا مؤمن. Xuya Ɛebdelqader di Fransa, aman-i teǧǧid ma qa-c ak-id-iniɣ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.